Аԥхьа Аҟәа ақалақь ахада даҭааит Аҟәатәи аҩбатәи аклиникатә хәышәтәырҭа. Араҟа 10 шықәса раԥхьа абылрахь иҟалаз аурологиатә хәшәы аҟны ақалақь амчрала аиҭашьақәыргыларатә усурақәа мҩаԥган аковид зыхьуа ачымазцәа рыдкыларазы. Аҟәа ақалақь ахада иҳәеит араҟа мчыбжьык ала ачымазцәа рыдкылара рылшартә еиԥш ишыҟаҵатәу, аремонт иаҿу иреиҳәеит русурақәа дырласырц. Ходите, круглосуточно работайте, чтобы во вторник всё закончить. Иахьазы 20-ҩык ачымазцәа шьҭоуп ахәшәтәырҭаҿы, ҩыџьа аковид рыхьуеит ҳәа агәҩара ыҟоуп. Ахәшәтәырҭа аиҳабы Виачеслав Абыхәба иҳәеит, аковид зыхьуеит ҳәа агәҩара рызцәырызго пациентцәа шракәу еиҳарак араҟа ишьҭарҵало. Ахәшәтәырҭаҿы зынӡа 20-ҩык ковид зыхьуа рыдкыларазы иаздырхиоит. Аинфекциатә хәышәтәырҭаҿы иахьа аковид зыхьуа раԥхьатәи апациентцәа рыдыркылеит. Араҟа агәаран иқәгылан арентген ҟазҵо ауаагьы. Иахьа алашара ахьацәаз иахҟьаны дара агәынамӡара аадырԥшит. Ақалақь ахада иҳәеит араҟа алашара еиԥҟьарада иҟаларц азы адизель шықәдыргыло. Дизель мы поставим, чтоб у вас не было такой проблемы. Аинфекциатә хәышәтәырҭаҿы быжьҩык аҳақьымцәа аус рулоит еиҭныԥсахланы. Арахь аҩбатәи ахәышәтәырҭа аҟынтәигьы аҳақьымцәа аарыԥхьеит. Актәи аихагылаҿы ковид рыхьуеит ҳәа ишьақәырӷәӷәо ачымазцәа шьҭарҵалоит. Аҩбатәи аихагылаҿы иҟалоит здиагноз шьақәдмыргылац апациентцәа, урҭ рынаиааиратәы макьана ишьақәыргылаӡам. Аҟәа ақалақь ахада аинфекциатә хәышәтәырҭа ковид зыхьуа рыдкылара ишазхиоу игәамԥхеит. Ари ахәышәтәырҭаҿы аҳақьым хада инапынҵақәа назыгӡо лхаҭагьы аковид лыхьны дышьҭоуп. Беслан Ешба ақалақь ахадара агәабзиарахьчаратә аҟәша ирыдиҵеит араҟа аиҿкааратә усқәа ишақәнаго рымҩаԥгара зылшо ауаҩы дахылаԥшлартә иҟарҵарц. Аинфекциатә хәышәтәырҭа аҳақьымцәа изларҳәо ала, 90-ҩык рҭыԥ хианы иҟалоит. Ақалақь ахада апалатақәа данрыхәаԥш иҳәеит, иаҭаххар иҵегь ауаа рыдыркыларц шрылшо. Беслан Ешба азҿлымҳара аиҭеит аковид адагьы егьырҭ ачымазцәа иааиуа ахьрыдыркыло ҭыԥ шыҟоу. Ахәшәтәырҭаҿы еиҿкаан ашьа ахьырго хазы ауаа рыҩналарҭа. Аҟәа ақалақь ахада иҳәеит ахәшәтәырҭа зегь рыла ишеиқәдыршәаз, аҳақьымцәа ацхыраара ишаарышьҭыз, ишаҭаху аус ишахәҭоу ашьақәыргылара. Иара ақалақь ахада ихаҭыԥуаҩ Асҭамыр Ашәба идиҵеит ахәшәтәырҭақәа рҿы аус шеиҿыркаауа дахылаԥшларц, адисциплина ҟазароуп, уаҳа иауӡом, иҳәеит ақалақь ахада. Будем назначать, переназначать, пока мы не добьёмся дисциплины. Самое главное. По-другому не получится. Мадина Абганба, Давид Аҩӡба, Аҟәа ақалақь апресс-маҵзура.